Юхма Мишши ҫырать историллӗ романсем тата тӗрлӗ жанрпа калавсемпе повеҫсем. Илемлӗ чӗлхепе шӑрҫалать тӑрӑшса вӑл, пуян та сӗтеклӗ вӗсем, вулама ҫӑмӑл. Мускав ҫулӗ, Анне ҫӑкӑрӗ, Кӑвак ҫӗмрен, Атте пахчи, Кункӑш вилӗмсӗр кайӑк, Тӗрмен, Туслӑх алтӑрӗ, Эткер, Элпи чечекӗсем, Сурпан, Хуркайӑк ҫулӗ, Авалхи чӑвашсем. Юхма Мишши, чӑваш халӑх ҫыравҫи, историкӗ, драматургӗ, сӑвӑҫи. Эпир ӑна чун-чӗререн саламлатпӑр 80 ҫулхи юбилей ячӗпе. Юман пек ҫирӗп сывлӑх, телей сунатпӑр. Пӗр такӑнми вӑл уттӑр пурнӑҫ ҫулӗпе. Тӑван халӑха савӑнтарса пурӑнтӑр, нихӑҫан та ун каллеме ан мукалтӑр. Юхма Мишши, чӑваш халӑх ҫыравҫи, историкӗ, драматургӗ, сӑвӑҫи. Тӗпчет ҫыравҫӑ чӑвашсен йӑли-йӗркине, ӑста та тарӑн пӗлет халӑх сӑмахлӑхне. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Сӑкӑт ялӗ уншӑн асран кайми, чуна ҫывӑх ҫуралнӑ вырӑн. Пурнӑҫ ҫулӗнче ҫунат хушать ӑна тӗрмен, ырми-канми ӗҫлет тава тивӗҫлӗ ӗҫчен. Чӑваш Енӗн, Тутарстанӑн та, Мари Элӗн тата Удмурт Республикин те вӑл ӗҫченӗ. Юхма Мишши, чӑваш халӑх ҫыравҫи, историкӗ, драматургӗ, сӑвӑҫи. Эпир ӑна чун-чӗререн саламлатпӑр 80 ҫулхи юбилей ячӗпе. Юман пек ҫирӗп сывлӑх, телей сунатпӑр. Пӗр такӑнми вӑл уттӑр пурнӑҫ ҫулӗпе, тӑван халӑха савӑнтарса пурӑнтӑр, нихӑҫан та ун каллеме ан мукалтӑр. Юхма Мишши, чӑваш халӑх ҫыравҫи, историкӗ, драматургӗ, сӑвӑҫи.